Matías, þessi var stór eða ekki? Þessi var risastór og hérna tæpur og svona mikil létti, hérna léttir komin af okkar herðum núna og við erum skemmtilega að leika Grindavík líka á sunnudaginn sem við getum vel tekið, þannig að vonandi er þetta bara upplegð nú. Og þið hérna í hellinu, þið eru svo sem ekki að hata það að Fjölnir og Skallagrímur hafi tapað í kvöld? Nei, það bara frábært, það hérna kemur okkur upp í tíundasætið aftur. Ef ég hérna hugsa rétt, þannig að það bara yndislegt og við eigum með Skallagrím eftir hérna heima, þannig að það bara björn tíma framöndan. Keflingingar mættu hérna með 2-3 svæði, hversu freistandi var það að skjóta ekki hvert einasta sinn sem þú varst að setja upp leikjærin? Það rosalega, það voru líka, ef byrjuðu sérstaklega í fyrra, alveg voru að spila hana bara þriggjastöðalínu sko. Og það var rosalega erfitt, þannig að það þarf að vera agaður í svona leik, hérna, og eins og við sáum í fyrra alveg, þá voru að opna þessa vörn, bara nánast í hverju eins og sók sko, hérna, og það bara skilaði sig að vera smá agaður, og hérna, og eins og þessi, hérna, stigaskorið er mjög dreift, flott, barnalega heldum í 70-60, bara frábært, þannig að þetta var bara flottur leikur okkar alveg. Og gott bounce back eftir, já, svona, ef ekki segja bara, afleitað framistöðu fyrir norðan? Jú, bara mjög gott og það er eins og ég dyrka við þetta í það er alltaf svona karakter í þessu, það er eins og við töpum hérna á myndi Þór fyrsta leiknum áttu og Róskólan leikum áttu Káir og hérna, við erum ekkert að gefa stupinni í Breiðholtinu og það er eitthvað svona 111 hjarta í mörgum strákum í þenni, þannig að það er bara betra. Glæsilegt, góða skemmtun og gangi vel í framhaldinu. Takk fyrir það.